Umunywanyi azaja muri groupement bakamubarira ko amahera azanye bazomwungukira, ako n'ubushe twarakavuze, amenye ko abo bantu ari abanyamanyanga. Televiziyo Tanganyika. Televiziyo Tanganyika. Umunywanyi azaja muri groupement bakamubarira ko amahera azanye bazomwungukira, ako n'ubushe twarakavuze, amenye ko abo bantu ari abanyamanyanga. Uyo cuheba wigire, kuko abantu bashaka kukwiba. Niho bitandukanye, nta handi. Naho umunywanyi azaja muri groupement ivuga ngo wowe utuzana cotisation yawe tuyishire kuri konti twuguriye microfinance y'izi catégorie canke muri bank, maze hageze tushira amategeko ukuntu duhanahana amadeni. Abo ni sawa, bariko barakora neza, kandi ni benshi bariko barakora neza. Abenshi bapfira mu ibyo bintu byo kuvuga ngo je ninjiye muri groupement igiye kumpindura umutunzi. Iguhindura umutunzi gute? Groupe biragufasha, twe tuva iragufasha kuko igwa 5 millions. 5 millions washaka kuzikorera ko ugatera imbere, ugatera imbere, ugatera imbere, ugashaka no ku mabiliyardi, ariko wahereye ku mafaranga kuri izo 5 millions, kandi bakaba bakurikije ukuntu izo groupe zihanahana amahera, sivyo? Atakuvuga ngo je yanjye nazanye nanjye bazayahemba. Aho niho nicyo kizokwereka ko soit ugiye gushira amahera ahantu habi cyangwa ugiye kuyashira ahantu hazima. Niba kubwiye ko azongukukira, uzaba ugiye kuyashira ahantu habi. Televiziyo Tanganyika. Televiziyo Tanganyika.